Prezidente Repúblika konsidera sistema prezidensialista bele sai opsaun di'ak ba Timor-Leste. No nia hateten bele halo revizaun Konstituisaun RDTL, tuir Konstituisaun hatete. Prezidente Repúblika afirma sistema prezidensialista bele sai opsaun di'ak ba Timor-Leste, tanba haree ba situasaun ne'ebé Timor-Leste hasoru iha tempu hirak liubá. Xefe Estadu hato'o lia hirak ne'e hafoin iha partisipa semináriu siklu reflesaun tinan 50 invazaun Indonézia iha Postu Loes, munisípiu Likisá. Balun hatete fali, o prezidente ezekutivu ne'e bele sai ditadura. Ai, ha'u hatete apá, amá sira be ko'alia nune'e ne'e. I prezidente ezekutivu barak iha mundu ne'e la'ós ditadura. Indonézia nafatin prezidente ezekutivu desde 2001 to'o agora. Demokrasia kapás loos, di'ak loos. Filipinas, desde restaurasaun demokrasia, prezidente ezekutivu. I Áfrika kuaze 100%. Guiné-Bissau, Cabo Verde de'it mak la iha prezidénsia ezekutivu. Maibé haree took be Guiné-Bissau, la'ós prezidente ezekutivu, maibé haree konfuzaun boot. Cabo Verde modelu iha mundu. Semi-prezidensiál, ne'e sei teniam. Portantu, la'ós be depois sai ditadura. Lae, eleisaun nafatin. Entaun, ha'u ko'alia ne'e de'it para haree komesa hahú ema ko'alia ba ida-ne'e. Entaun, kontente ke Parlamentu halo inisiativa ne'e, primeira inisiativa. Depois haree, ha'u hanoin nune'e tanba haree didi'ak, reflesaun didi'ak. Iha primeira prezidénsia, ne'e, 2002, 2007. Primeiru ezekutivu, primeiru parlamentu. Ne'e buat la'o di'ak em termos de relasaun institusionál, relasaun pesoál ka lae. Keta haluha krize boot be 2006 nian ne'e. Keta haluha be problema entre governu ho prezidente iha kotuk ne'ebá 2002 ba oin nian ne'e. Keta haluha problema ho Prezidente da Repúblika iha oitavu governu nian, em que Prezidente da Repúblika la fó pose ba governu, por ezemplu, i la fó pose ba ema na'in-sia, kandidatu governu ba na'in-sia. Ne'e sistema semi-prezidensiál. Enkuantu ke sistema prezidensiál, prezidente bele halo juramentu ba Prezidente Tribunál Supremu. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika konsidera bele halo ona revizaun ba Konstituisaun RDTL, tanba Konstituisaun rasik hakerek, nune'e mós tuir Prezidente, tinan 20 resin ona presiza halo avaliasaun ba Konstituisaun ne'ebé bele apar ho situasaun atuál. Ha'u temi ne'e, tanba Konstituisaun rasik hatete ne'e, bele halo ona revizaun. Tanba Konstituisaun la'ós Bíblia, ne'e? Bíblia maka ema labele bá book fali halo revizaun. Konstituisaun ema mak halo. I entaun ema rasik bele muda, ita tetu buat hotu-hotu, tinan 25 nia laran, se Konstituisaun ne'e adapta ka lae ba realidade século 21 Timor nian, bele haree. Se Parlamentu, komisaun ruma, atuál revizaun baibain ne'e sempre kria komisaun konstitusionál ida. Komisaun konstitusionál ne'e maka rona, ko'alia, toma nota, depois halo relatóriu. I depois mak haree se bele halo, hakarak halo ka lae. Rekorda katak Konstituisaun RDTL rasik ezije katak revizaun só bele halo ho apoiu husi dois terços husi deputadus ne'ebé efetivu, ne'e signifika kompozisaun Parlamentu agora daudaun, bankada governu presiza buka konsensus ho bankada opozisaun. Ekipa kobertura, GMN.